Był rok 1250. Po otwarciu skrzyni, załoga kapitana Aresa znalazła się na swoim statku. Nie wiadomo jak, nic nie pamiętali. Kiedy nagle rozszalał się sztorm, nie byłoby w tym nic dziwnego, aż tu nagle niebo rozbłysło na czerwono, a piraci jeden po drugim tracili rozum, a w ich oczach widać było obłęd. Popadali w szał, połowa załogi z własnej woli rzuciła się za burtę, a okręt zniknął w burzy. Nagle kapitan Ares ze swoim przyjacielem budzą się na pustyni, zmęczeni, oszołomieni tym, co się wydarzyło, zastanawiając się, co się stało z resztą załogi, o ile przeżyli. Po chwili namysłu, wyczerpani z sił, idą ku wschodzącemu słońcu w poszukiwaniu cywilizacji.